Беларусы могуць быць супраць Лукашэнкі, супраць Пуціна і вайны, але пры гэтым як мінімум не разумець ЛГБТК+. Так. Як ты для сябе гэта тлумачыш? Чисто по-философски это нормальная, в сэнсе. Это ненормальная з'ява для мяне, как для, там, для беларуса, для беларускамоўнага, для гея. Але эту з'яву философы давно писали, что маргинальность одной группы не означает, что они будут солидарны з усімі там в іншых момантах. Там показывают там мураны, не значит, что они будут там все за всех муранов, либо они могут, может быть, муран, а быть супраць габрэяў, антысемітам, а супраць жанчын, супраць геев. А сам при этом быть пэўны перыяд гісторыі маргінальным муранам, альбо там габрэй. Тое самае можна быць беларусам, беларускамоўным, ахвярай рэжыма, але пры гэтым быць там, не ведаю, антысемітам, гамафобам, жанчынаненавіснікам, супраць фемінітыву, там супраць, там, не ведаю, тых, хто супраць веганаў. Розныя могуць быць канфігурацыі і камплект. Таму я как бы па-філасофскі разумею, што я не чакаю ад всех людзей такой універсальнай салідарнасці, але з іншага боку, конечно, крыху дзіўна, да, вот палітзняволеныя, якія выйшлі, а потым пісалі, добра, мяне няма в социальных сетках, але мне калегі заўсёды скидывают скриншоты, і я бачу, я в курсе того, что пишется, это их сцяг.